Ʒiɛɣu nyin paligu tahiri ni bɔbili la. Come to another episode on Film. Come to another episode. Come to another episode on Come to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment eh, din jɛndi five northern regions and Ghana as a whole tira na Abdulbasit Kuchira Kuɣulana as always ti be niŋ gbaliŋ eh, ti ʒi shɛli ŋɔ pala saani ta di yi nyɛ a piligu m-bɔŋɔ ka a nyari ti ti ka a dihi bell ka subscribe anytime ti dropiri content a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. N tiɛha ti ʒinila kpɛŋ ŋɔ ni ti zaŋ Dagbani sinii palli eh, yɛla zaŋ n wuhi a na ka di mi nyɛla kaman Dagbani sinii ŋɔ maa di parimi yi di ko ka pari gam ka che Dagbani sinii kam domin din yi yili shɛli na ŋɔ maa n-hi ti yɛn yɛli yɛlimaŋli ti yɛn yɛli ka ti suhuyurilim kani ka ti bi zaŋ amburi ni andan n-kpɛhi ka bi zaŋ NDC NPP ti mi bi zaŋ Tamale South mini Tamale North pahi din ni. Bɛ tooi yɛl a ti ni ʒiya ŋɔ Dagbaŋ actor yɛltɔɣa ka a tooi teei so yuli kalindahim ka naan kali o yi eh ayi eh ŋuni n-nyɛ ŋuni n-tiɛha ŋuni n-nyɛ bɛ ni daa tiri o challenge eh n-yɛli ni bɛ kpɛrimi ka di ŋmani ka bɛ ye dabba ka che paɣaba eh ni ban bala maa ni daa ti kpɛri eh di daa ŋmanila shia ka a yiɣiri jɛmba eh n-tiɛha a bɔri ma n yɛltɔɣa ka n yɛri a maa ni yɛri yɛltɔɣa maa ka a tɛhiri ni so maa iin o yɛltɔɣa ka ti yɛri a maa eh bakɔi dibaashɛm m-bɔŋɔ o daa nyɛla ŋun niŋ program Kulikuli School paaki maa ni ka o lahi yɛn zaŋ platform ŋɔ puhi niri kam ŋun daa kana ti tabi sɔŋ lala ʒii maa ni o puhiya ka pahi sinii shɛli o ni daa zaŋ wuhi o fans for bɛ ni support o yuma ka ʒi shɛm maa maa nubihi n-hi ti ni zi saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa Namba shɛŋa din ku paya ŋɔ ka a yɛn kooli ka bɛ wahi a ni yɛn nyɛ kasɛti maa shɛli. A ya daadali lala n-nyɛ li ka di yɛn paagi a na amaa a yi bɔri di pen drive puuni nyin kooli namba shɛli din paya ŋɔ maa di kɔŋko zuɣu ka a ni tooi nyɛ li pen drive maa ni a yi bela Ghana luɣili kam bee dunia luɣili kam. Lala n-nyɛ li ka n teeri a ni pen drive maa a yi da li luɣili kam ka di pa tinim bee namba ŋɔ ka a boli dari n di yɛn ŋmɛmi maa ka a boli dali. N tiɛha a tum filim maa lan.